Enne
conform. Punish sentimental. Do. We are not happy to. Anyone is for coming. Ja isegi ei näiteks sibula, mida me läksime turu peale ostama. Vaatasime ja poes samuti, kui oli sildid juures, vietna või sibula. Meil oli siin oma sibula. On vietna. Kui palju on Kambodža ja Tai vahel, eks ole, noh, et selle see kuritegevuse protsent? Väga suur, võrreldes tähendab. No, Kambodža ohvi. Ja niimoodi näeb siis välja Phnom Penh. Kuningaloss, kuhu me ka läksime. Praegune kuningas on Morodomse ja Nuti poeg. Toonid, kes 93. aastal taastati Kambodža provintsis. Ja kui me käisime siis seal Lossis vaatamas ringi, siis vaadake, siin on nüüd Lossis ise õud. Endise nõukogude inimesele, keda püüdiski totaalselt ajulopimusega muusjatada, oli mul teatud asjade mõistmise, nagu näiteks, mida ma ei suutnud mõista seda, kui ma käisin selles kuningalossis kõrgus kuningas. Kuidas see on võimalik? No, on algus. Kunstiteosed on algus. Ja ma küsisin nii, kuidas see on võimalik? Kommunist on jätnud lossi rüüstama. Ma olen nii kogu, iga loob. Kõik ära rüüstama. Kõik peaks veda. Ja siin on rüüstama. Ja seda on teinud pool poht. Ja. Pool poht ei ole liialgi siia rüüstama ja saada seda rüüstama. Selle pärast, et kuningas elas. Mis on? Kuningas elas sees. Ei olnudki ära toob. Ega maha läks. Ja esindas ametlikult kooltu ja oli mulle valitsuse riigi. Ja selle tõttu ei puudutatud poiss. Oli midagi on nüüd. Alati tuleb esitada küsimus, et saada prööle, mida on kõik on. Midagi ei klaa, ei lähe kohta. Kuningas oli vabandus. Ja hakkasingi asja uurima. Ja mis see on tegu viitilehti. Mitmekordse viitilehti, kes oli ainult kuulitatud võimu nimel, tegi ta sobi. Aga enne kui me sinna jõuame, räägime tema muudest. Vietnami sõda. Selle juurde me jõuame, riikid oma Vietnami juurde. Vietnamist hakkame rääkima. Ja nimelt. Vietnam kasutas ebaausaid vahend. Sokutades relvi Lõuna-Vietnamis paiknevatele terroristlikel jõud, keda nimetati Vietcongis. Ameerika sõdurid nimetasid meid Charlie. Nii. Ja kust need relvad tulid? Need tulid Põhja-Vietnamist otse Kambodža territooriumile. Morodomse ja Nuki loal viidi nad Lõuna-Vietnami ja siis sinna sisse. Morodomse ja Nuki loal. Ameerika Ühendriigid pidid näitama oma paha meelt, sest et oli ju seal kohal, et aidata kommuniste tõrjuda ja nüüd Morodomse ja Nuki, et midagi vastu pidi, aitab. Siis see viis selleni, et Ida-Kambodžat hakati pommima, Ameerika Ühendriigid hakkasid pommima. Tuhandeid arvatavasti võib-olla kui
siis 150 000 siviilelanikku on pooltas siviilelanikku sai suurin. Kui palju Vietkongi tegelasi surma sai seda nii? Vietnam on endiselt kommunistlik riik, ei pääse ainult kui viil. Spekuleerime ära. Tabelikis seda plaadata ei saa. Aga eks neilki on. Nii. Ja nüüd jõuame kõige huvitavamaid juurde. Mulle toms ja nukki peaministrin Lom Lollil sai kõrin. Ja kasutas juhust, kui Mulle toms ja nukks sõitis Pariis. Tegi korraldas massidemonstratsioon. Massidemonstratsiooni olid suunatud selle vastu, et Kambodžat ei ole see mõistlik. Mulle toms ja nukks sai sellest Pariisist kuulda ja andis avalduse, mis salvestati ja ka toimetati Kambodžasse. Ja seal oli öeldud, et kui ta tagasi jõudub Kambodžasse, siis ta laseb Lom Lollil, tähendab oma peaministri, hukata. Sellega ta kirjutas alla oma järgmine etapp oli ainus võimalik. Lom Loll kogutas ta taga selle. Võimalik. Meeleheitus. Lolla Tomsi on õppu. Ja seda me näitame, meil on kaadid säilinud, kui Pariisis filmitud. Meeleheitus. Lolla Tomsi on õppu. Pages ära. Esimene teatus oli, mis ta arvati, kus? Moskva. Kus sõigi teatus? Aga kõik materjali on, kus sõigi on suur südame kätt, kõige paremas korras. Järgmine teatus, pärjali teatus katsida ja lohutus saada. Peit, maakse toimu. Katsuta sõlale, kõige seda asja plaata. Ja siis mindi kõige parema sõda. Tema parim sõber ja vend. Kes see mis on? Korea. Just nimelt, Korea. Kim Il-sung. Kes ehitas oma parimale sõbrale lossi. Kes on Kutja Korea peal. 40 suusus. Juba? Kus ta võis siis nautida? Seitis salal Kambodžasse, sai tšuunis kokku Pol Potiga ja kutsus oma talumi üles ühinema Pol Potiga ja tema terroristi. Selleks, et kutsutada Lom Lolli, kutsus üles, toetudes oma autoriteedile kui endine kuningas. Kõike pärast seda, kui oli 1,7 miljoni Kambodžalast hukatusse saadet. 800 000 hävitatud üle ja otsuri nälga haigustesse. 1,7 miljonit veerand riigi elanikkonnasse. Vanalasse lahtunud. Pärast seda oli Norodom siia valmis astuma Pol Poti
domineeritud valitsuse presidentiks. Miks siis? Siis ta ei tea. Üks kord, et inimene ei ole, me oleme eksinud inimesi ja me võime aastada. Me oleme alati teise võime. Oli president. 93. aastal ta siis lõpuks tuli leidmiseks. Ta vedutas tagasi ja temast sai kuningas. Ja tänapäeva Nobelis on tohutu suur postane. Meeletu ausane. Ja mis seal on? Kes seal tuli? Ma olen Tomsia nõttu. Väga kuule austus. Asjad hästi. Me ei otsime siin motiivi, motiivi taula kinni jaoks, ole ta on ilmis olemas. Ja nüüd me oleme jõudnud ja jääksime jalgsi oma pellist, et lihtsalt pellida mööda. No, me oleme jõudnud niisugusesse kohta, mida nimetatakse S21. Kurikuulus Pol Poti vang. Käis läbi 10,000 inimesi ja ainult 14 tegelikult. Need teised viidid surma väljadele, mis asuid Nonghenist väljas, maa. Ja kus tapmise ajal pandi kramapa lüürgama, kus mängiti kommunistlikke võistuslaule, et ümbrikaudsed talunikud ei saaks aru, et seal kaputakse. Siin oli metiinakambri, siin olid inimesed üksteise kiimise põranda külge ahendatud. Ei olnud luba kehaseisundit muuta, selleks tuli luba küsida. Kui sa seda tuli ilma luata, siis sa said piitsa ohte teastumata. Ja see on mälestusmärk kommunismi ohvritele mälestus. 79. aastat kiutati kommunistid välja. Vietnami väed tundisid sisse ja kiutasid toolpoki kommunistid välja ja panid oma kommunistid aastat. Algas uus tähendus, milles teile ei ole ühtegi sõna väärdud. Sest me Vietnami kommunistid olid ju tõdeid, eks ole paikes. Nemad ei tegelikult alga ei teinud. Määratse. Ja siin te näete Phnom Penhi kaldapealset Mekong kaldapealset. Ja niimoodi siis nad elavad. Viskavad kõik rämsu maha ja uhuvad sellesse rämsu sisse, see levitab haigusi. Paljud inimesed on nii vaesed, et nad on sunnitud elama täna. Aga kuna seal on päeval 35 graadi, öösel kuskil 23, 22 graadi, siis nad saavad tänaval elada. Elavad tänaval vegeteerivad. Ja mitte väga kaugel kuninga lost. Oli aeg hüvasti jäleta Penniga ja Kambodža. Lennuväljale. Ja siis jõudsime Saigon, Vietnam, kommunistliku riik. Kommunistlikud loosungid igal pool. Ja loomulikult tahetakse ka teputada. Kui Bangkokis on Skytrain, siis pea juba Saigonis olema Skytrain. Aga ise ei suudeta jõudnud.